Mutongeria umwe wa aregani uria wijikene ja Kalonzo Musyoka narikitie gukinya nturene ya Maua nikenda akambiria rasmi Huduma Namba iria igwite igikairwa kana iria antu bakwewa ya kibandi gia Kenya kiria kijite gikieru. Na ndio yeye mwenyewe akaona ni vizuri nije Maua. Mnajua mimi nilifanya handshake yangu na Uhuru. Wacha ile ya Raila na Uhuru. Si namna hiyo? Kila mtu anafanya handshake yake kivyake. Tuliongea na Uhuru, akasema, "Sikia bana." Ndio ulisikia niliongea kwa mazishi ya baba yangu, nikasema, "Mimi sina shida tena. Sitaki mimi nifanye kazi kinyume na ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta." Lakini hata kama anasema hivyo, mimi ni mpinzani wake pia. Kwa hivyo huyu msichana huyu Kananu ati ananituma kwa Uhuru. Sasa nimepata mishale. Nitapata mishale sasa, nimwambie Uhuru, "Wewe sasa uliahidi watu wa Maua stadium. Kama upatii stadium, ujue Wiper wataingia wote Wiper."